Nyob zoo cov phooj ywg na, hnub no peb mus ua teb os. Nej caum peb mus ua teb na, hnub no peb yuav mus ua teb. Ub, kiag no. Hnub no yuav mus nthuav kas fes na. Kuv ces niaj hnub mus ua teb xwb os. Tuaj txog teb lawm na. Hnub no ces rov qab tuaj mus nthuav kas fes. Tshav ntuj ces lam iab xwb. Niaj hnub mus ua teb, kuv ces yog ib tug niam tsev ua teb xwb na, kuv ua teb ntau ntau heev ces ua teb thiab nyob qhov hnub tsev thiab ces tsis tau ua dab tsi, tsis tau ua video li na. Nej saib na, kuv cov kas fes cov kws nws tawg paj tawg nws txi txiv lawm ces txiv loj loj li no na. Cov no na. Kuv coj nej mus saib cov uas tawg tawg paj tab tom tawg paj na. Paj zoo li no na. Tsis has ntxiag xwb os. Paj kas fes tsis has ntxiag xwb na, tsis tsis qab zib kawg. Nthuav kas fes ntawm no na. Ntawm no yog kuv cov kas fes na. Tsob tsawb no kub tag tag li os lawm. Hnub no mas kub tshaj plaws. Tob peb hnub no tshav ntuj kub kub heev li. Tsis tshuav ntawm no pem na, tsis tag tag. Hnub no tsis tag qhov ntawm no xwb. Kub tiag tiag li. Peb nthuav tas ces peb yuav mus tsev, tshav ntuj lawm na. Hnub no mas tshav ntuj kub tiag tiag li. Twb yog tias kuv ua teb ces kuv tsis khoom los thaij rau nej saib li. Tsam no kuv mam thaij, twb yuav tsaus ntuj kuv mam thaij. Tab sis mas hnub no kub tshaj li os. Kuv cov txiv tawg tawg paj na. Qhov ntawm no ces tsob xyoob no nws ntxoov ntxoov tsis tshua zoo thiab muaj muaj cag xyoob nws tsis tshua zoo na, ho rau nram no ces nws tsis muaj cag xyoob ces nws zoo li no na. Lawv tau ob peb hnub no cuag nkaus li kuv mob mob kuv lub naj li os. Kuv mas nqus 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 mob hauv siab thiab kuv nqus nqus kuv tsis tau tag li. Daim tim no, daim tim no Hmoob daim na, los quas lub kwj ha ntawm no, mus rau ntawm no thiab yog kuv li na. Yuav tsaus ntuj lawm, tsam no twb tshaib tshaib plab lawm na. Nthuav nthuav ib hnub kas fes tom no ces twb tshaib tshaib plab li lawm. Qhov nej pom tim no ces lawv tab tom thoj, lawv tab tom thoj qos ntoo na. Daim qos ntoo no yog mab daim. Hnub no mab ua ib hnub thiab thuj ib hnub diam na, tab sis tsis tau tag kiag li, tam sim no twb yuav tsaus ntuj lawm. Kuv ua ib hnub teb tas no ces kuv cia mus zeeg xwb na. Kuv tshaj plaws li lub neej ua teb no. Ua cas yog ho yug tau los ua neej nyob ua teb xwb. Ruam dhau. haus ces ua teb xwb. Tam sim no ces yuav npaj mus tsev na, yuav npaj mus tsev lawm. Sab tom no ces dob tag ob peb hnub ua lawm na, xuas tes dob tshuav ib tog ntsuj ces thiaj li tuaj muab hlau nthua, tab sis kam kam ib hnub, peb peb leeg kam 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 ib hnub thiab mam tag na. Kuv daim teb ces ntxhab ntxhab heev li os, txiv zoo zoo kawg tab sis ntxhab ntxhab, tsis muaj teb tiaj ces ntxhab ntxhab heev li na. Kuv cov kas fes tiag paj zom zaws lawm. Tsis paj qab zib lawm li na, tsis paj qab zib li. Zoo nkauj na. Tawg paj li no ces, yog tias tawg paj zoo zoo li no ces thiaj tau txiv ntau na, yog tias tawg paj ntau ntau li no. Wow. Tsob tsawb ntawm ntawd mas ntau tiag tiag. Tsawb ntau ntau tab sis nyob tsis ncaj kev ces thaum twg tuaj txog ces txiv tsawb kuj lwj tag tsis tau txiv tsawb noj. Vim tias tsis ncaj kev ces tsis tuaj xauj li na. Tsob ntawm no kho siab zim rau tim kev tsheb xwb lawm. Tau rau hauv pes mas tsheb khib xwb. Nrad na, nrad yog ib lub tsheb ô tô, tsheb tseev thaav tuaj thauj qos, thauj mab cov qos na. Mab kuj kam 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 ib hnub tas no los kuj tsis tag li thiab. Vim tias tshav ntuj kub kub ces su su twb los so so muaj ob sij mam li npaj rov qab mus ces kuj ho kam kam tsaus ntuj kuj tsis tau tag thiab. Ho peb ces kuj ua tag lawm. Qhov no ne, qhov no ntsuj no yog ntsuj uas xuas tes dob ua ntej tab sis twb yog ob hnub es muaj muaj mob es mus nyob tau tsev tshuaj ib kiab lawm ces tam sim no nws twb rov qab zoo zoo dob lawm na. Thaum dob ces muaj muaj me nyuam qe nroj ces dob cov loj loj xwb. Tshuav cov me qe nroj ces tsam no twb loj loj li no, tsis tau so kiag li os kuv na. Tsis tau so li os cov phooj ywg, khwv tiag tiag lub neej ua teb no. Yeej khwv tau kaj kaj siab thiaj mas tab sis khwv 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 ces kuj ho dhuav tag li thiab mas. Kuv quay rau nej tias kuv daim teb kas fes kuv qhov nyuam cog qhov hlob li no na, ces qe me me qe taub vum no yog thawj thawj vum na, thawj thawj vum ob peb hnub lub 10 hli mus rau lub 11 hli ces tau de na cov paj no na. Ob peb hnub lub 10 hli thiab 11 hli tau de lawm. Twb vim yog tias ob hnub ntawm Ina ntawm peb no nws kuj no no heev ces nws kuj tawg ib vum lawm thiab, tab sis no no ces cov paj hoom tag, cov paj nws tsis zoo ces cov paj nws thiaj zeeg tag ces vum no twb yog vum thib peb na, vum thib ob ces kuj tawg tsawg tsawg xwb, vum thib ib ces kuj tawg ntau thiab. Tab sis vum thib ob los tau vum thib ob xwb ho vum thib ib ces no no es cov paj nws tsis zoo tag nws zeeg tag na ces tau vum thib ob thiab vum thib peb, vum no yog vum thib peb. Tseem tshuav thiab, tseem tshuav ib co tsis tau tawg thiab na, tab sis tshuav tsawg lawm xwb. Txiv tshiab ces tawg li no twb yog tawg ntau heev na, thawj thawj vum na. Zoo nkauj heev, tawg paj ntsa iab xwb. Nej puas xav ua teb yam li kuv, nej cov tsis tau ua teb na? Ho kuv ces ua teb ces kuv twb tsis xav ua teb li thiab, nej cov uas tsis tau ua teb thiab tsis tau nyob toj roob hauv pes, nej puas xav nyob thiab nej puas xav ua teb os? Qee lub sij hawm ces kuj ua teb tau kaj siab kawg li na, tab sis qee lub sij hawm ces kuj khwv khwv thiab sab tshaj plaws li thiab cov phooj ywg. Hnub no ces kuj kub thiab kuv. Tus no na, nws npaj de zaub yuav coj mus ua Ua hmo, yog kuv mob mob corona tas no kuv tsis kheev li. Twb tsis thov zoo thiab. Tsis thov zoo li los teb tsis tag li ces niaj hnub tuaj ua teb li no xwb mas sab tshaj plaws, chim siab dhau lawm. Tsis muaj leej twg tuaj pab kuv li os. Twb pom pom tau zog thiab kuj hu hu lawv tuaj nrog ua ua ob peb tug tag, tseem tshuav ob peb tug tab sis hu ces lawv kuj tsis khoom ces lawv kuj tsis tuaj. Cov no los twb fab fab lawm tsis pub kuv so kiag li na, kuv tseem tshuav ib qho tsis tau tag thiab, tseem tshuav ib qho txaus ntua ib tam su thiab. Yog khwv tshaj li lub neej ua teb no. Nej saib na, puag nram na, puag nram mus rau pem no, ntau plaws pem na. Qhov teb ntawm no ces yog tias koj tuaj deb deb saib ces zoo li me me xwb na, tab sis koj tuaj txog hauv mas koj kuj ua tsis qig kiag li thiab os, vim tias qhov teb nws muaj ntsis nraim nraim. Tej qhov teb mas ntsia li nws loj loj tab sis mas yog hais tias mus hauv es mus nthua kiag lawm no ces nws kuj ho tag sai sai thiab. Tej qhov kuv daim teb no ces muaj ntsis puag qab roob ne, muaj ntsis ua qab roob ces thiab nthua tsis tshua sai. Tej tsob ces zoo zoo tshaj plaws, tawg paj ntsa iab xwb na, tab sis tej tsob ces kuj yog tias thaum me na tu tsis tshua tau zoo ces nws kuj ho ntxhov ntxhov hauv thiab nws kuj tsis tshua zoo them na. Kuv tus thaub tias kuv luag luaj tsob taw na, tab sis kuv tsis los hais lus rau nej ces kuv tsis khoom luaj li na. Tsob taw ntawm no muab luaj kiag pov tseg tsis pub koj nyob hauv kuv daim teb na ntxiv na. Ntxhab ntxhab ces mus ces ntaug li ntaug av tseem laug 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 thiab. Cov txiv txiv loj no na, cov txiv loj loj li no lawm os, cov uas tab tom tawg paj los nws kuj tawg paj, cov txiv txiv loj li no los nws kuj loj thiab. Tu siab tshaj plaws ob hnub lub ob hlis, ob hlis kag, tej thaum kuj yog thiab, ob hlis ntawd no no heev them ces cov no twb yog tias nyob tau qig lawm thiaj li tsis tshua sab, yog tias tseem nyob siab pem muaj ntsis rov pem toj roob pem mas no li no mas nws no li no mas sab rau kuv cov tag qis. Nej saib ntawm no na, cov txiv no ces yog cov paj es thiaj tawg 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 thiaj vum na. Cov no ces yog cov paj thib ib, cov paj ntawm no ces yog cov paj thib ob. Tej tsob uas nws tuag daws ces nws kuj tuag tuag lawm, cov paj kuj zeeg tag. Tab sis cov uas nej ntsia na, muaj ib co dub dub ntawm no ne, cov uas niag dub dub ntawm no ces kuj yog hais tias nws tuag daws lawm, nws tsis qoog ces nws thiaj zeeg tag lawm thiaj lwj lawm. Saib nej tsob ntawd kuj muaj muaj txim thiab na. Cov uas nws tsis tuag daws ces nws kuj ho loj thiab, nws kuj ho cov txiv kuj ho loj loj, loj xav loj taub teg lawm thiab. Cov uas loj taub teg nws kuj loj thiab os. Cov hlawv hlawv nram no yog mab li na, daim dub nciab sab tim no yog ncuav qaub, ncuav qaub li. Qhov no mus rau tim hauv yog kuv li na, rau tim hauv, mus rau tim hauv yog kuv li na. Cov tej tej ces puas yog Hmoob thiab, Hmoob thiab Hmoob li thiab xwb. Cov nyob nram qab roob ces kuj yog ncuav qaub na, ncuav qaub tuaj thaum mab daum li. Ncuav qaub tuaj thaum mab txhos, mab daum thiab mab txhos, tsis paub yog mab daum los mab txhos li. Dob tas tab sis twb fab fab lawm. Cas yuav tsis pub kuv so li os ntuj. Yig li no xwb na. Es ua tsaug nej cov phooj ywg uas tseem caum caum txhawb nqa kuv tshooj YouTube thiab os. Es ua nej tsaug na, es peb mam sib ntsib dua daim video tshiab os, nyob zoo nej sawv daws na.